Aha. Oké, oké. No, no, mi poti a man. Oké, no, kan we yere. Oké, ma mi test, no, mi de baka live, ma mi ben stop even. Omdat die wan sani ben pasa, dan mi stop, ma no, a e go, no, no, baka. Yeah. Yeah. No, no, bigin ai. Ya. Oké, oké. Sorry, toch. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. Mensen, wan probleem ben de. Eigenlijk, a no wan sani ben de. Mi kon lati eigenlijk tu. Mi doro lati a oso. En dan, di mi ben ready fu kon live, dan mi si mi microfoon no ben wroko. Dan mi ben stop a heri sani. Dan fu du san, ma mi e bari odi, mi e taki odi na nen fa, na nen fa, ta. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari odi gi un konfo san de a lontu, san tyari un kon teki a fesi a tv, a radio, a telefoon. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi, bigi odi. Mi na niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi Obia. Vandaag is zondag 15 december 2024. Mensen, a wiki e go, dadelijk we go baka ini a tra yari. Maar in ieder geval, ik groet heel Suriname, ala sma na Sranan, ala sma na Frans Guyana, mi e bari odi. Ala sma na Holland, mi e bari odi. Ala sma na België, mi e bari odi. Ala sma na Frankrijk, mi e bari odi. Ik kan niet meer go in detail, want a lati kba, èn mi sabi a lati na tata kondre. Brada sisa, grantangi, grantangi, di un teki a ten, un wakti fu a program fu bigin. Maar soso lobi, soso lobi, soso lobi, soso lobi, soso bruya tide. A no tide, want afgelopen dagen ik ben bezig om wat te doen. Leki fa mi taigi mi wan seti a panel fu mi dati mi kan kisi live telefoon ini a program. Èn fu taki, èn door dati mi ben go dyugudyugu nanga a sista fu mi nanga laptop. Maar anyway, mi de baka, brada nanga sisa. Soso lobi, soso lobi. Odi, odi gi un alamala pe un de, pe un sidon nownow de, ini a kowru, ini a wara, ini a len, ini a son. Mi e bari wan bigi odi. Èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari oso ini de afgelopen dagen. Èn den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso, kon esi baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go a sabana, ik condoleer u allemaal met uw nabestaanden. Soso lobi, soso lobi, mensen. Luku, mi o taigi un wan sani, boi. Eerlijk. Na a bribi san un mus abi tapu gi unsrefi èn un tapu Anana Tata. Te mi e taki unsrefi, dat betekent yu leki yorka, yu leki konfo, yu mus bribi tapu yusrefi. Omdat sanede, dati na wan sani san no wan sma no kan teki en fu yu. No wan sma no kan teki a lobi san yu abi gi yusrefi. Èn a bribi san yu mus abi gi Anana Tata èn na tapu den konfo fu yu. Bikasi den konfo fu yu na yu begeleider, na yu waktiman, na yu mama, na yu mama, yu p'pa, yu surlati, ala sani dape. Yu ferstan? Èn dido, dido, daarom un mus sabi taki te un e yere sani fu sma, mi ben seni wan, mi ben post wan sani esde tapu Facebook, abra wan brada na Afrika, wan konfoman, wan konfo brada na Afrika ben taki abra Gado. Dan mi si pe un se go, mi no sabi efu un kan go luku en even. Ma mi no wani go tapu a sani dati, omdat a brada ben taki abra Gado no e bestaan. San den man ini a Bijbel. Èn a e gi voorbeelden èn a man san ben interview a man no ben man bribi, ma di a man leg a man uit bun san a man e taki, a man taki: wakti, yongu. Ya, leti baka sani dati. Ma un go luku a program, yu ferstan, tapu mi post, Gino Vient, dan un o si tapu Facebook, ya. Ma in elk geval, brada sisa, soso lobi, ya, soso lobi. San mi e taki soso lobi, omdat sanede, sonten, sonten un e luku a grontapu toch. Un e luku sani. Èn un e si grontapu sani. Dan sonten den e luku yusrefi, den e aksi yusrefi pe yu wani go. Of suma na yu. San yu wani de. Yu ferstan? Èn dan sonten yu e taki, o, mi no sabi. Ma te yu doro wan ten, te yu ai kon opo, èn dan te yu luku san yu psa tapu a grontapu nanga libisma, bika yu luku a grontapu disi, na libisma e poti en so. Yu ferstan? A libisma e meki ala dyugudyugu psa. Èn libisma lobi trobi. Lobi makti, kon poti en so. Lobi makti èn trobi. Bika wan ini makti trobi e kon. Ini makti feti e kon. Ini makti kiri e kon. Ala sani psa. Wisi, kiri, ala sani. Soso fu makti. Soso fu domineer wan tra libisma. Manipuleer wan tra libisma. Yu ferstan? Èn daarom wi leki libisma, toch, brada sisa, un musu no luku tumsi san trawan e du. Luku san yu kan du gi yusrefi. Èn brasa yusrefi, èn lobi yusrefi. Omdat san ede, efu yu luku tumsi san yu psa tapu a grontapu, san libisma e du, yu o fasi. Yu o fasi èn yu o tan tapu wan presi èn san o psa, yu o kisi wan hati ini yu. Yu ferstan? Èn te hati e kon, dan atibron e kon, dan yu wani du law sani. Dan betre yu libi dati we, èn yu libi yu libi san na Tata poti gi yu, pasi san na Tata poti gi yu, yu e libi. Toch, brada sisa, omdat san ede, sonten wi e prakseri wan langa libi tapu a grontapu, no. Srefsrefi, un libi syatu. Wan bon e libi moro langa leki unu. Ma wi e prei basi gi bon. Te un firi wi e koti en. Wi e lafu, ma na san de. Ma wan bon abi langa libi moro wi libisma. Ma wi e prei taki un tranga, un di dati, un no tranga. No. Èn konfo e sori unu tu dati, no. Wi libisma kon taki wan benga noti. Sondro a konfo, sondro den konfo, a buba nanga yorka na noti. A sa tomo nomo. A diro diro, san mi wani taigi unu tu, brada, un musu lespeki unsrefi. Un musu lespeki trawan tu, èn un brasa unsrefi. Èn un lespeki ala konfo, a no trobi sortu konfo, a no trobi pe a komopo. Mi e dringi so watra, brada, so. A no trobi pe, èn no wan konfo bigi moro wan tra konfo. No. Bikasi a lespeki fu konfo ondro konfo. A dino tide wi o taki abra den gronkonfo, brada sisa. A moro bigi, a moro wan san wi alamala mus abi lespeki. A wet un denki na fa den kari en. Na fodu, no, na Aisa. Nanga Aisa fodu. Dati na a moro bigi wan san un mus lespeki, bikasi sanede mi taki na Aisa. Omdati a Aisa en na mama fu den konfo. Baka na tata na Aisa. Bikasi a Aisa e waka na fesi. Dan den tra konfo e waka na baka. Èn sondro, arki en bun, sondro na piki na taki fu a Aisa, a opdracht, sani no e go. No, no, sani no e go. Ini wan bere, wan famiri, toch, ini wan famiri. Kon taki wan pranasi. Yu abi altijd Aisa san de ini a famiri, ini a pranasi. Aisa, a no wan, a no tu. Furu Aisa de. Anga Aisa fodu. Un mus sabi wan sani toch, brada sisa. Te wi e kon tapu a Aisa, yu mus luku altijd te den man e naki dron. Of iniwan sani san yu e du, yu abi fu teri a Aisa fosi. Yere mi e singi. Trowe watra na gron, begi na Aisa. Pardon so. Dati na wan sani san yu musu du. Yu abi fu teri na Aisa. Omdat sanede, efu wan Aisa taki, ei, no. A sani san mi e si tide no go. Dan a no trobi san yu wani du. A no trobi san obiaman wani du. A no e go. A no e go, a Aisa taki a no e go. No wan konfo no abra na Aisa srefsrefi. Den durf. Den durf. Daarom sonten yu e si sonten sama e go a presi toch. Dan den wroko, dan a wroko no e go na fasi. Omdat sanede, ini a bigin fu a wroko, yu abi fu teri na Aisa. En sonten den no e, kon taki moro fu te yu si den sani na zien en doen na den kwakzalvers. Na sma san no sabi. Yu ferstan? Den e du bruya sani. Den e si den sani disi toch, brada sisa, a e tyari taki a wroko san den de bezig tu, a yepi san den yepi sma poti tapu pasi, no e go. A bigin na ini a start, a bigin srefi. En dan, brada sisa, te yu si wan Aisa waka kon toch, a bari kon. No meki a snapu. No. No meki a dansi, dan yu no go brasa en. Ma yu mus sabi taki efu na wan Aisa tu a wati. Yu sabi taki efu na wan Aisa. Bika a kan de wan tra sani. A kan de wan bakru kon poti en so. A kan teki, na fa, a kan de wan bakru. Ma te na famiri gi wan prei, dan Aisa waka kon toch. Bika si furu presi e go, Aisa waka kon. A e dansi, no man e brasa Aisa. No man e noteri en. Dan sonten Aisa bigin krei. A Aisa e krei. Aisa e krei. San e krei, den no e kon teri en. A dido dido te wan Aisa waka kon, waka miti en, dan yu gi en wan brasa, taki nanga en, aksi en tu efu a wan boskopu. Wan furu leisi, sonten sonten a abi boskopu. En sonten sonten, te yu waka kon, a kan taigi yu wan sani abra yu. San e pasa nanga yu. Efu sani e pasa, efu sani no e pasa, dan a no taki o bari odi. Yu ferstan, brada sisa? En daarom toch, brada sisa, un mus sabi tu taki na Aisa na mama fu alamala. Fu pikin, fu konfo. Omdati saide, a so na nana tata poti en na fasi, na fasi dati. Luku, mi o taigi wan sani dyaso, brada sisa. A no ala dagu e sneki na Aisa konfo waka na en tapu. No, a no alamala. Sonten na gewoon wan. Ma te wan Aisa fodu, wan Aisa e waka tapu wan dagu e sneki, yu o sabi. Yu sabi saide? Te yu si a dagu e sneki toch, a don sribi. Meestal, te yu si dagu e sneki, te yu si, meestal yu si den don sribi. Yu srefi yu kan si a waka. Moro furu a de don sribi. Ma den gewoon wan, zodra yu go na den sani, o opo luku. Yu ferstan? Dan o waka gwe. Ma dagu e sneki, winsi un san na en sei, en e opo, Aisa, winsi un san en e mopo. A e don dape gewoon. En e seki srefsrefi. Yu wan boi kan luku en so, en e seki, a e tan wan presi. Yu go na en, yu luku en so, en e seki, a e tan wan presi. Sonten a kan opo ede even, ma a no o gwe. Yu kan waka gwe, kon baka later, a verdwijn kande. A so yu kan sabi oten na wan gewoon wan, èn oten wan konfo de na en tapu. Furu sma no sabi a sani dati. Yu ferstan? Dan sonten sonten yu si den wan naki nanga tiki zomaar. A e suku beti, no. A e suku blada baka, no. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, den sma fu fosi, den ben sabi a tyuri disi. Ma den wan, un san e kon na baka, un san e kon now, of un san de now, un no sabi den sani disi. Èn dido dido, iniwan dagu e san libisma e si, den bari. Den bari, den lon. Trawan e kari a dierenbescherming fu kon. Ma te yu sabi, yu e libi en so, yu no abi kari dierenbescherming, ensrefi o gwe. Ensrefi o gwe. Yu go taki nanga en baya, baya, odi, odi, lespeki, grani, saka fasi. Mi bigi wan, mi bigi sama, lespeki, grani. Efu wan sani de san mi no sabi, yu sa sori mi. Klaar. Yu waka libi en. Bari de. Noti yu no mus du. Yu ferstan, brada sisa? Ma yu sabi, yu abi tu, yu abi son libisama san den ede weri. San den no e denki toch. Den no e denki. Omdati son libisma e prakseri taki den tranga, den no e frede noti, den kan du san den wani. No. Tide yu e du, baka wan wiki. Zomaar yu e si yu e bigin siki. Yu ferstan, te yu go fasi, te yu go trobi. Yu ferstan. Èn dati na wan sani san yu leki libisama, brada sisa, noiti prei taki yu tranga of yu ogri, libi en so. Yu ferstan, a so. Wi e go na a Aisa fodu. A Aisa fodu na wan fodu, toch, nanga wan Aisa san e waka. A no taki den e moksi, den man e taki den e moksi, no. Den man e waka samen, wan e waka fesi, wan e waka baka, wan e waka fesi, a so a de. Yere mi si, Aisa fodu pe yu de, guru mama pe yu tan. Aisa fodu, toch, brada sisa. E waka tapu wan, a posu fu en na wan dagbetu. Ma konfo dati, toch, brada sisa, abi difrenti fu a Aisa. Èn sonten, sonten, a difrenti disi, a wan sani san sonten, sonten wi leki libisama no sabi. Èn a Aisa fodu, zeer zelden yu e si a e waka kon. Den a Aisa fodu, toch, den tu dati, toch. Sonten, sonten te yu si a waka kon dansi, toch. Èn ala den dri, ala den gron konfo, toch, a dansi fu en na sem fasi. So no prakseri taki, ei, na sem konfo e dansi dape. Of na wan, den lobi taki a wan bakru. No. No, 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 no. A Aisa fodu, na, kon taki na bijna a sem, ma na sem fasi den du. A Aisa te a e dansi, toch, moro futu, a e naki en futu, bam, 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 a e seki go so. Dan a e dansi, toch. Na Aisa fodu, toch, te yu si a e kon, toch, en e drai en skin, a Aisa e drai en skin tu. Den drai den skin. A fodu na sem. Den drai den skin leki sneki helemaal. Den go nanga taa bakasei, den bengi te meki wan L. Wan L. Na so. Taa bakasei den drai densrefi. Aisa fodu, toch, brada sisa, toch. A konfo dati, zeer zelden yu si taki a waka kon èn a taki. No. A man dati altijd, den tu dati altijd den tan baka. Moro furu san den du, toch, na fodu e waka kon. Of na Aisa. A Aisa fodu no e kon. Te yu si a Aisa fodu kon, toch, brada sisa, dan sonten, sonten dan wan mama prigi problema pasa. Taki Aisa no man doro. Dan yu si a Aisa fodu kon. Èn dan te a kon, toch, te a e taki, toch. A bigin ben taki, a no lele, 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 disi sani yu o yere. O taki en tongo. O taki a fodu tongo o taki. Bikasi un alamala sabi, na Aisa e taki Sranan tongo. Toch? Na Aisa e taki Sranan. Tu konfo de san e taki Sranan tongo. Na Aisa nanga a bakru. No wan tra konfo no e taki no Sranan tongo. No wan. A Aisa fodu e taki na fodu tongo. Èn a fodu e taki fodu tongo. Yu ferstan? Èn a tongo, toch, brada sisa, mi no kan taigi fa a tongo e kon, efu te yu yere en fa a de. Sonten, sonten yu abi a Luangu, toch. Toch, a tongo fu a Luangu, un go tapu a Luangu, dan kon libi a Luangu even. Ma a tongo fu a Luangu na bijna a no sem fu a fodu. No, a no sem, na wan difrenti tongo baka. Na wan difrenti, ma te yu yere a gersi na sem, ma a no sem. No. Yu ferstan? Kon go tapu a Aisa fodu go doro. Leki fa mi taki, toch. Te yu si a Aisa fodu doro, dan wan sani pasa trutru, taki a Aisa no man waka kon. Èn luku, toch, brada sisa, toch, mi o taigi wan sani dyaso. Efu a Aisa man di trutru, toch, dan a asi, want meestal son leisi a ten e bron tapu en asi, want sonten e bari tapu en asi, toch. Èn dan a asi no e luku en of tan a e si trobi, want yu sabi, son libisama toch, te sani no e go bun nanga den toch, brada sisa. Te sani no e go bun nanga den, yu sabi san den du? Dan den trowe densrefi. Dan den go brasa wan sani dan a no den. Ma yu sabi san e pasa sonten? Ini a bigin toch, ala sani ben go switi nanga sma. Ala sani switi switi. Ma plotseling sani no bigin go bun. Ma noiti libisma e luku fosi taki, ei, a problema san e psa now de, a de mi meki na a fowtu dati. Na a frantwortu de na mi. No, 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 no. Srefsrefi. Srefsrefi. Den o gi tra sma schuld. Den o gi konfo schuld. Den o gi nana tata schuld. Ma densrefi na den meki a fowtu. Dan den trowe den sani fu den. Ala sani. Dan konfo e teki mandi. Toch? Èn dan te konfo teki mandi, leki fa Aisa, kon taki meki Aisa mandi trutru na en tapu, e trowe den sani fu en, ala sani, a ben gi ala sortu sani, dan e trowe ala den sani sei. Dan ini a ten dan sonten dan yu e si a Aisa fu den waka kon. Ma te a Aisa fu den waka kon toch, dan sama mus de sama ferstan. Want te a e kon, o kon nanga atibron, bun atibron. Bun atibron. Want mi o taigi wan sani. Te yu afrontu na nana tata, ala konfo e mandi. Te yu afrontu na Aisa, ala konfo e mandi na yu tapu tu. Na mama problem. Yu poti srefi, yu mama problem. Èn fu poti ala sani bun baka, brada sisa. Hei! Yu sabi omeni begi na obia fu begi. Omeni pasi yu abi fu go waka. Mi kande go poti tangi. Fu meki na Aisa waka na fasi. Dan fu den waka, Aisa fu den waka kon, dan Aisa fu du. A e seti sani, a e taki fa san mus seti, fa ala san mus de. Dan a e kon taki fu Aisa, fa Aisa. Son libisma toch, brada sisa. Son libisma. Èn moro furu a fowtu disi e meki nanga umasma, mi o taki en tru. Umasma. Den abi na Aisa san e bari na den tapu. Ma den no wani du noti gi a Aisa of den trowe a Aisa poti na wan sei. Èn dan den sma disi e si san e psa, den bruya. Den libi e go bruya. Den no man tan wan presi. Den no man tan wan presi. Van de ene kant naar de andere kant. Den kisi boskopu, den si ala sani, ma den no wani kon, omdat san ede, den trowe ala sani san nana tata taigi den san ben bun. San konfo ben taigi den na bun. Ma libisma, te san pasa nanga den sonten sonten, den kisi atibron tan ala sani. Konfo no bun moro. Mi o go poti mi brifi ini wan sani san misrefi no sabi, densrefi no sabi. Na leki san brada taki toch. A pater, a bandit, a imam, den alamala sabi taki a Bijbel a no wan sani, a no wan tru sani. Ma den no taki en. Den sabi. Èn yu san no trowe yu konfo go teki wan sani san no e bestaan srefsrefi. San o sani nanga yu? A no trobi o fasi fa yu e du, yu kan abi omeni moni, omeni sani. Noiti yu o de tapu yu rust. Yu o lon van ya, van hier, van daar. Tide yu dape, tamara yu no dape. Ala so sani. Èn na so yu e tyari, èn so yu e suku fu poti sma na yu baka. Ma a no e lukt. Want a yu wan sidon ini en. Yu ferstan? Daarom, brada sisa, efu yu sabi taki wan Aisa of wan Aisa fodu e bari yu ede, luku en na fa, teri en na fa, no trowe en gi noti. Omdati san yu abi, na san na tata gi yu. Èn a gudu san a gi yu, a bigi. Mi no e taki ma grontapu sani, no. A lobi, a switi san e tyari kon ini yu leki libisama. A bigi gevaarlijk. A bigin gevaarlijk omdat yu abi wan sortu aantrekkingskracht pe libisma e kon na yu tapu. San lobi zodanig dati den no man lusu yu. Pikinenge. Te mi taki libisma, na alamala. Yu ferstan? Èn a sabi san a e gi yu bigi. Dati na den tu konfo san wi leki libisma mus sabi taki te den de nanga yu. Èn yu o sabi tu te a de nanga yu anga te a de nanga wan famiri. Den sma dati altijd rustig, altijd de nanga prisiri. Den no de nanga dyugudyugu. Srefsrefi. Yu ferstan? Yu abi wan trawan. A, pardon, mensen. A tra konfo. Wi o taki abra disi, a Luwangu. Brada, Luwangu toch. A wan gon konfo. Oké. Den man, ini a busi toch. Den man taki a Luwangu ben de wan, fa den kari en? A Luwangu ben de a leguana. Dati den man ben kari Luwangu. Ma a no tru. No, a no de so. A wan sneki. A e waka tapu wan sneki. Yu ferstan? Èn mi o taigi yu wan sani dyaso. A man dati, a wan heri tra sortu konfo. Aisa, Aisa fodu. Anga fodu. Toch? Mi no kon ete tapu a fodu. A Luwangu de tra fasi, brada. A Luwangu na wan fetiwan. A man na, yu kan poti a man ini a kategori fu a kwin bunu, a Kromanti. Mi sa oitu si wan Luwangu bari. Te a bari yo. A no de nanga lobi, a no de nanga prisiri. A man na bum, bum, bum. Yu ferstan? A man na kon taki wan snel, snel. Èn a man no e tan langa doo. No. A e bari blap, a du a san a wani du, a gwe, a saka gwe, bam, a taki en tongo, a gwe. Yu ferstan? A man tongo dati de tra fasi. A no de sem fu a fodu nanga Aisa fodu. Nanga Aisa. No. A man dati, mi o taigi wan sani, brada, toch. Wan biri sari fu wasi en. Dan a no wani noti moro. Wan biri. Wan biri, dan a de kaba fu en. Èn mi o taigi yu wan sani. Te yu go a presi toch, den man taki den man e kisi Luwangu toch. Of Luwangu bari de, no, kon taki den man e kisi Luwangu, a no Luwangu e kisi den. Dan yu mus sabi a wan falsi sani dape. Omdat sanede, Luwangu no e bari tapu sama koko. A de moro, a de na bakasei. A man dati de na baleki na Adumakama. Adumakama loko. Den konfo dati na sel, sel, sel dati yu si efu den waka kon. Dati wani taki pranasi. Den man pranasi naki timba, naki timba, naki timba. Ini a pranasi. Èn abi wan bigi opo yari, opo prei, opo pranasi. Kon taki wan, un no taki yari. Opo pranasi prei. Kon mi kari en so, opo pranasi prei. Dan yu si den man prei a Luwangu. Dan yu si a doro. Èn te a doro, meki sama sabi taki a en doro. Bikasi te yu si a waka kon na bikasi a den a waka kon, bikasi yu mus bakra kutu fu a tata. A langa ten a no bari kon na kondre. Dan a meki sama taki taki, ho, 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 mi gawan gi, mi de, mi de, mi de, mi de. Yu ferstan? Dan yu si a waka kon. A man dati toch, brada sisa. Yu mus luku, noiti, te yu si den e prei fu a Luwangu toch, den kande den man prei wan of tu poku nomo, dan den man tapu, den man no prei go doro. Omdat den sabi taki, o no, winsi a leti, o no kon, winsi a dri of poku, sonten, sonten no waka kon. Dan den prei wan dei, srei tu dei, si a no doro, den no e prei moro. No, omdat den sabi, den sma a pranasi sabi. Na konfo dati na te sani de, dan yu kon waka kon. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, dido. Na bigi sama dati. Ini pranasi. Den abi fu teri den tu. Den abi fu teri den na fasi. Èn moro furu a biri. Den trowe gi en, den tyari go, den poti gi en. Dati wan. Èn a te den gi pranasi, a te den go na en, den musu go. Leki fa den go na den fodu, den Aisa, a so, anga iniwan tra konfo. Yu no kan abra a man ati tu. Yu ferstan, dati na ati. Dan wi o go fu a fodu. Luku, brada sisa, fodu tu. San mi no tan langa tapu a lumangu, brada sisa. Omdati furu no de go waka nanga en. No, a man de na en fa. Èn te yu a de tu, yu no e sreka en. Luku, mi o taigi wan sani. Na duma kama tu. Nanga lumangu disi. A profe. Son konfo yu no e fasi taki, ei, bo sreka yu poti a. A kan gek no. A so. A fodu tu, brada sisa. Fodu ini presi, ini pranasi, ini kondre pe yu go, fodu de. Na den taki na mama fu a doti. No, a no mama fu a doti. Na Aisa na mama fu doti. A fodu den taki na mama fu doti tu, ma a no en so. A Aisa, yu abi bigin a gudu, yu abi bigin na Aisa. Yu ferstan? A fodu tu, brada sisa. En meestal yu o si en na pranasi, na iniwan presi pe yu de. A grontapu, poti a grontapu yu o si en. Omdati a man dati tu, a fodu dati, a konfo dati, en hanka tapu ala presi san un kan si pe doti de, pe kon taki te tapu doti, santi, pe busi de, a de. Yu ferstan? Altijd a e waka. Leki fa mi taki, na leki na Aisa, Aisa fodu. A man dati tu, brada sisa. A fodu e waka ala presi, presi, presi. Èn efu kon taki en postu de na wan presi, wan dyari prasi, èn den sma tapu a dyari tu e doti a presi. Den e krin en, den e trowe ala sortu sani tapu a presi, ala sortu rommel, ala sani den du. Dan yu si a man o waka kon. Dan a man o sori ensrefi. Dan a man o du hinderlijk. Hinderlijk a o du. Ma te yu opo yu seli, fesi yu mofo doro. Yu drai a gwe. Èn a o meki yu si en, omdat a o meki yu taki, meki yu sabi dati a de, dan leki a o kon fesi yu mofo doro. Of a o kon na kran, of a o de ini wan bon, of wan skotu. Toch? Dan yu mus sabi taki wan sani no de bun. Dan yu mus krin yu presi, dan yu mus tapu bron doti ala presi tapu a presi. Te yu du dati, te yu krin yu presi bun, yu no abi problem fu a man dati. Kande so wan ini wan blawa mun, yu so yu si a man, a man e kande e waka gwe of kande a sidon gewoon so. Yu mus libi en. Lati en syow gwe. Yu ferstan? Te ala sani de bun. Sonten yu abi den wan san libisama kiri. Dan den e kari en kiri fodu. Èn yu abi trawan san den man e taki na kiri fodu, ma no kiri fodu, ma na wisi, yorka sma e seni kon leki kiri fodu. Yu ferstan? Ma a fodu srefi tu, brada sisa. Leki fa mi taki, ala presi a de. Famiri abi den. Ala famiri abi fodu. Luku, mi o taigi wan sani tu, brada sisa tu. A no te wan Aisa no e bari tapu yu ede, of a no te wan fodu no e bari tapu yu ede, taki dan a no de, dan yu no mus teri en. No. A diro diro te wi e begi, wi e begi gi ala konfo. Fu mama sei, papa. A dati wani taki mama sei, papa sei. Dati wani taki yu e teri alamala. A fodu tu, inbegrepen. Omdati, winsi a no e bari tapu yu, ma kande e bari tapu wan sisa, wan tante, wan neef, wan omu, wan granpa, wan granma. Yu ferstan? Dan yu e teri en na a fasi. Dati wani taki, yu e gi en lespeki. Èn yu mus gi ala konfo lespeki tu, a no trobi fa, a no trobi den no e bari na yu tapu, gi den lespeki. Bika sonten, sonten toch, brada sisa, wi e prakseri taki, o, a fodu no e bari na mi tapu, mi no e span. Of a kiri fodu no e moeilijk mi, mi no e span. No, no denki so. Bika leki fa mi taki toch, brada sisa, konfo toch, san de ini famiri, ini pranasi toch, den waka, den yepi den trawan, den yepi a famiri ini wan fasi san yu leki libisma no sabi. No. Want fa sonten yu e kisi wan boskopu fu yu sisa taki, ei, so, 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 èn yu kisi a firi taki yu mus tyari a boskopu. Fa a mu opo, fa a du, fa a du dati yu kisi en. Omdat a konfo fu yu e go kruderi nanga den konfo fu yu sisa. Dan a mati. Yu ferstan? Na so a dido dira de so taki yu noiti mus abi a denki taki, ya, na Aisa no e bari na mi tapu, mi no e ati mi ede. A Kromanti no e bari na mi ede. No. A dido sonten, sonten e taki, o, mi e firi gi mi sisa wan sigara. Of mi e firi fu bai wan pangi gi mi sisa, of mi brada, of mi mma, of disi, dati. Omdat a konfo toch, fu yu toch, sabi taki kande wan ten na Aisa of a Kromanti fu yu brada of san so yepi yu ini, yepi den konfo fu yu ini wan sani san den no ben man du. A no zomaar firi e kon ini yu. Sonten wi e prakseri firi na zomaar, a no, na wan so. Dati san wi e denki altijd. Na wan lo, no, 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 a no zomaar. Un sabi altijd taki, leki fa mi taki toch, brada sisa, yu abi a yorka, yu abi konfo. Èn unu leki libisma, furu sani un no sabi. Leki fa mi taki ini a bifo toch, un denki taki un sabi sani, ma un no sabi noti. Leki fa mi taigi yu toch, un no e libi langa, un libi syatu. Ma sonten wi e prakseri un kan libi, un kan du omeni sani tapu a grontapu. No. A dido un mus sabi toch, brada sisa. Te yu leki libisma, a firi e kon na ini yu fu du wan sani gi yu sisa, yu brada, yu omu, yu tante, san. Fu bai wan switi gi en, of wan sigara, of wan dringi. No go taki, san ede mi mus du a sani dati? Tan so. No. A no gi a yorka yu e du en, ma gi den konfo fu en. Want sonten, sonten yu mus go du wan sani, ma den konfo fu a bere, te mi taki bere, a famiri, den alamala moksi fu kon snapu nanga yu, fu meki san yu wani du go na fasi, dan den alamala e kon. Dan te a firi e kon taki yu mus du so, dan yu mus du en toch. Ma wi libisma, un lobi aksi sani tumsi, èn un lobi si sani, un wani si sani fosi, fosi un bribi. A no e go so, a no e wroko so. A no e wroko so srefsrefi. Èn daarom te yu si a fodu toch, brada sisa, yu sabi a fodu na fu alamala. Yu ferstan? Te wi e sribi, e waka tapu a prasi, e waka ini a pranasi, e waka ini a kompe. Dan sonten, sonten, te yu firi taki, ei, mi o trowe tyin syari gi a presi, of mi o trowe wan so switi gi a presi. Go du en. Of mi o trowe tyin Florida water gi a presi. Du en. Want a firi san e kon a no zomaar. Den konfo sabi san ede den meki yu du en. Omdat na sani san un no man si, un no man yere. Dan un no denki taki den sani na zomaar sani. No. Helemaal niet. Helemaal niet. Omdat san yu, brada sisa, un leki libisma toch, a denki san wi e denki toch, wi e denki syatu. Un no e denki bigi. Sonten wi e prakseri wi e denki bigi. No, wi e denki syatu. Èn daarom un mus luku tu taki furu sani san wi e prakseri taki un sabi, un no sabi noti. Na leki fa yu de ape toch, brada sisa toch, den konfo fu yu e sori yu sani. Èn sonten te yu e du, a moro fu te yu e du, e go. Ma den sani san den sori yu, yu o prakseri na falo bigi sani. Sonten na falo bigi sani. Ma a bigi srefi, toch? A bigi srefi, a sani san den sabi, san den kan du, den no o sori yu ala. Den o sori kande 50%. A tra 50 den hori. Omdati Nana Tata gi ala konfo makti. Alamala. Èn a sa makti. Ma solanga yu leki libisama no e libi na a fasi fa yu mus tyari yusrefi, na a fasi. Den o gi 50, ma a tra 50 den hori, efu yu no e libi na a fasi. Dan sonten den kan gi ete wan 20 of dan 30. Ma den na fa yu e libi. Èn daarom sonten yu e si so taki son sma, den kan du sonten sani leki wan obiasama. Toch? Leki wan obiasama. Ma na so fara den kan du. Of son leisi a e stop tu, den bigin, ma dan plotseling den stop. Omdat sanede, te den stop toch, dan san e psa toch, dan den ede bruya. Want den prakseri den kan du furu, maar a sabi san den konfo gi en na weinig, maar a bigin du law sani. Dan den konfo e hori en na tapu a pisi dati. Of den stop en direct. Yu ferstan, brada sisa? A dati na a sani. Ma kon baka tapu a fodu tu, brada sisa. Fodu altijd san yu musu du, libi en na a fasi. No dyugudyugu en. Libi en altijd. Solanga a no waka kon taigi yu wan sani, no du of sori yu wan sani. Libi en. Yu ferstan? Yu mus libi anga yu firi. Dati na a sani abra fodu. A kiri fodu na wan heri tra sortu sani baka. A wan heri tra sortu geschiedenis baka. Wan heri tra sortu bere sani baka. Pe yu taki, leki fa un sabi, libisma kiri konfo, kiri, a no kiri konfo, kiri na oso, broko, kon taki, broko na oso fu a konfo, fu a fodu. Broko en. Yu ferstan? Èn te a broko, dan un kon suku taki yu meki en oso baka. Èn dape a e tyari problema kon te yu kon aksi en oso baka, bikasi wi libisama no wani du, èn leki sonten san tra obiasma taigi trawan taki a heri famiri anga ala den 20, 30 of omeni den de, den mus de aanwezig fu du a pisi tori dati. Maar dat is helemaal niet waar. A no tru. Yu ferstan? Èn daarom sonten yu e si son sma no wani du mee. Den wani taigi densrefi mi e go a kerki, dan ala sani o de tapu bun fasi. Ma a no tru. Yu no man lon gi a kiri fodu. Yu no wani bere, no wan, yu no kan go sroto yusrefi, yu no wani presi, yu no kan wasi yusrefi puru uit yu noti te a e kon tapu a kiri fodu. Èn te a e kon tapu kiri fodu, a bun sani san mi kan taigi unu, un brasa en hori. Dati wan. Brasa en. Meki a sabi taki a de, èn meki a sabi taki yu sabi san e pasa. Èn efu a no e ba, èn efu a no kon ankra na yu, altijd yu, toch yu mus teri en. Bikasi sanede, te yu no teri en toch, yu no e gi a grani. O meki taki onkoloku, onkoloku, arki bun toch, onkoloku altijd o waka miti yu. Of sani o go slow, den no go snel. O altijd o kon poti wan tapu nen. A no trobi fa, a no trobi omeni watra yu wasi, a no trobi omeni tangi yu poti. Efu yu no du san yu mus du gi en, fu gi en wan tangi, èn sori en taki yu sabi taki san e pasa, èn taki yu o opo èn taki nanga famiri. Efu famiri arki, a dati na den problem. A no yu problem. Srefsrefi. A so. Wi abi wan tra gronkonfo baka. Na Ago Ingi. Oké. Ago Ingi tu toch na wan fodu nanga wan ingi. Yu ferstan? A e waka. Den man dati e waka. A man dati, leki fa mi taigi, a Luwangu na faya faya. Ma mi denki Ago Ingi moro faya. Ago Ingi te a e bari kon, a e bari kon leki wan busi ingi. Kon un taki a no e bari kon, a fasi fa a de, na bijna yu o denki a wan busi ingi, ma a difrenti fu Ago Ingi toch. Gron ingi toch, brada sisa. A man dati toch, te yu waka kon toch, brada sisa, dan yu leki libisma, a man dati no e dyompo a den sani, a e kon begi a leki kon taki a dyebri kromanti. A dyebri kromanti, kon poti en so. Want a net so, a man dati e gruma, a e soktu, èn a e soktu, èn a e krei. Krei a e krei, soso faya. A no taki na soso faya de ini en. Yu ferstan? Mi no sabi san ede, ma a man dati, a fasi fa a man dati de, èn e kon fu prisiri. No, èn e kon prisiri. Na leki a dyebri tu, èn e kon prisiri. No, a dyebri no e kon prisiri. Èn net so a gron ingi e waka kon, èn e kon prisiri. No, èn e kon prisiri. Srefsrefi. A man dati e kon, a bari, èn sonten, èn sonten, ya, mi mama, mi o taigi wan sani. Luku den a konfo disi toch, nanga Luwangu, den tu gron konfo. Den no e bari zomaar leki fa mi taki. Taki, ei, yu o waka go na wan kondre. Kon taki wan kondre, yu o waka go na wan prei, toch? Èn dan te yu waka go na prei, dan yu si den man prei a gron ingi. Yu no si no wan gron ingi e waka kon. Te yu si den man prei watra ingi, dan yu o si sani. Èn sonten a no watra ingi tu. Yu ferstan? Ma a gron ingi den kan prei naki ton, naki timba, yu no e waka kon. Te mi taki dati toch, brada sisa. Te yu kari en kon fu san? Dati na a sani toch. Te yu kari wan konfo, yu mus kari en kon fu wan bepaalde sani. Yu no kan kari en zomaar kon, dan yu na next thing. No. No, no, no. Èn a e wroko so. Èn a e wroko so srefsrefi, brada sisa. Èn daarom, un luku bun na prei toch. San den man e prei? Yu kisi den man prei. Den man e prei kromanti, apuku, ingi, aisa, leba. Baba, baba, san mi no sabi. Pardon, ma sensi a de yu yere den man prei a gron ingi. Èn luku a tra konfo tu toch, na Dumakama. A luku bun. Sensi a de den man e prei en, want den man sabi, den pokuman sabi. Taki na zomaar. Don naki lasi den ten. Dan betre prei dri, fo, feifi, siksi ingi. Of kromanti. Of apuku. Dan sonten wan sani dan lontu sa waka kon. Yu ferstan? Omdati a gron ingi toch, brada sisa. A man dati e fugaisi. E fugaisi te a waka kon. Èn e waka kon nanga prisiri, leki fa mi taki toch. Èn e waka kon nanga prisiri. Bika te yu kari en kon, dan yu no abi wan tori fu gi en, of wan tori, wan sani fu du. Dan o mandi. Na leki, un kan profe. San yu o kari wan profe kon? Zomaar, ei, mi o kari wan profe kon. Efu a de, o kon, efu a de, yu no si en srefsrefi. Yu ferstan? A dido, dido, brada sisa. Te yu yere sama e taki abra den konfo, den konfo disi toch. Of yu go a presi, dan yu man taki na dati waka kon, na dati bari, of disi dati, of e bari tapu yu koko, e bari dati, disi dati. Luku den konfo dati toch, a gron ingi. Toch? Te a de yu, kon waka kon, o kon sori ensrefi. Dan o bari kon a yu koko. O waka kon a yu koko, o bari kon. Yu ferstan? Èn te a bari kon toch, brada sisa toch. Dan sonten kande yu wani. Daarom mi e taigi un taki altijd toch. Te yu si konfo wani kai yu, bari a yu ede toch. Meki den waka kon. No hori yusrefi. Helemaal niet. Yu no mus tai yusrefi hori. Meki den konfo waka kon. Omdat san ede, te yu hori a konfo toch, dan a konfo no man, a konfo kande no kon noiti moro bari yu ede. A no open bari ensrefi moro. Èn yu no sabi. san ben wani waka kon. Yu no sabi. Omdat yu no gi en a okasi fu waka kon. Yu tai yusrefi hori, pusu en gwe, ma sonten so di tabako yu no man hori en ana. Ma yu na basi, a yu e bepaal. En dan efu a no waka kon, yu no meki a waka kon, toch. O de na yu. Dan ten te sani miti yu, of te sani yu abi den konfo fanowdu, dan a no stampu. Yu ferstan? En daarom san mi e taigi yu altijd, no hori yu konfo. No hori yusrefi. Meki den bigisma waka kon. Dan yu o si fa, of san na disi, san na dati. Yu ferstan, brada sisa? Omdat luku, a kon eigi na wan tranga, tranga konfo san abi makti, mi no taki den trawan no abi, ma a makti fu en, kon mi no taki makti, a sabi fu en. Toch? Sonten, sonten yu no man si san a man du. Ma te a e kon du, sonten yu no e si, yu no e yere, yu no e ferstan. Omdat moro furu den bigisma disi altijd e du den sani na baka. Bakasei. Den abi den wan san e de na fesi. Ma den de na bakasei e naki kofu. E naki kofu, e piki wiri, e du ala sortu sani. E diki olo. E go disi, go dape. Frei go dape, kon baka, tyari kon. Luku dan, brada sisa. Te yu si wan obiaman e wroko toch, of wan obia-uman e wroko toch, wan lo sani e psa ini a san un no man si. San un no man si. Daarom sonten yu de a fesi wan obiaman toch, dan obia, of wan obia-uman, dan a e wroko gi yu toch. Yu e firi son leisi yu skin e saka, yu skin e opo, yu skin e, konfo e kon na yu skin, konfo e gwe, konfo. Yu no man ferstan san e psa, na ala sortu sani e psa nanga yu. Nanga obiasama tu. Èn na daarom a sani disi na wan moi sani. Efu yu man si san den e du, yu no man man wroko ini yu ede san e psa. Èn yu no man si. Èn te yu o si, yu o skreki, omdat na wonder boven wonder e psa. Èn furu sma kan taki abra wondru san den si san konfo e du. San den si anga den lalalala ai. Èn san den smeri, èn san den yere. Ma no alamala fu unu man si, èn man yere, èn man smeri. Dan te sma e taki abra konfo, efu yu no sabi, no taki. Tan tiri. Tan tiri. Bikasi wondru sa de moro wondru san konfo kan du. Èn san libisma si anga den eigi ai. Daarom te sma e taki, yu no mus taki a sma e law of disi dati. Ya na bijgeloof of ala den sani dati. No. Wondru de san libisma si anga den ai. San yu no man, sonten yu no man ferstan sma san yu si. Èn bribi san yu, èn yusrefi sa si. Yu no man, sonten so yu no man bribi san yu si. Èn taki na, ei, na dati mi e si nownow de na mi fesi. Èn dan, brada sisa, te yu si den konfo disi san mi kari tide kon, of yere fu den, of den bari yu tapu, of fa, abi altijd lespeki gi den. Omdat zij de, un mus sabi, gronkonfo, te wi e si den, yu mus sabi taki wi leki libisama, leki konfo, leki yorka, èn konfo srefi e waka den tapu. Den bescherm, san den bescherm wi, a bigi. Wi o luku no, brada sisa. Yu e waka tapu dan, toch? Of yu e waka tapu prasi, of yu e go a busi. Den bigisma disi e krin a pasi gi yu, nanga ala den tra konfo e krin pasi gi yu, dati ala sani waka na bun fasi. Na leki san mi taki toch, brada. A moeilijk te yu no man si, Èn te yu no man yere, èn te yu no man taki. Ma betre yu e bribi ini san yu no man si, èn yere, èn smeri. Dan te yu e si srefi. Want a ai kan kori yu son leisi te yu e si. A yesi kan kori yu srefi te yu e yere. Èn a noso kan kori yu te yu e smeri. Ma san yu no man si, a tranga. Wan sonten sonten yu kan du ini kan yere klop, klop, klop. Of yu yere wan sma e kari yu, yu go luku no wan sma, yu yere klop, yu go luku no wan sma no de a fesi doro. Zodra yu drai baka, yu yere a klop baka, yu go luku noti. Fa yu e go taigi wan sma, ei, mi yere naki na mi oso. A sma o luku yu, a sma o taigi kande yu e law. Ya, eni ten yu wetiman taki yu e naki. A wetiman taki yu mus go a lawman oso, want je bent gestoord. Na den wetiman o taigi yu. Omdat a wetiman, kon taki wetiman, a Europeaan no de geïnformeerd over a konfo libi. Ma yu abi furu, den furu sma Europeaan sabi abra konfo. Furu. A no wi wan un sabi abra konfo. Èn ala ras, ala libisma, pikinso fu den 1 of 2% sabi abra konfo. Sabi abi a gron konfo. Sabi. Èn daarom, a no de noiti wan verrassing te yu e si wan tra ras e du san wi e du. Wi san de ini a konfo, san sabi a konfo. A no trobi suma na yu, sodra san yu. Ma un san sabi, brada nanga sisa, san sabi abra konfo. Yu no mus skreki. Want a san wi sabi abra konfo, na ala sma tapu a grontapu mus sabi abra en. Ma manipulatie fu den Europeanen, dati wi no kan de 1% nomo sabi abra en. Yu ferstan? Èn dan, brada sisa, den gronkonfo san mi taki tide, un brasa den hori, èn bribi, winsi den no e bari tapu yu koko. Teri den. Teri den. Lobi den. Èn gi den na teri san wi e gi ala tra konfo. Èn yu gi ala konfo a teri tu. Èn lobi ala konfo. Èn brasa den alamala. Leki fa mi taki, winsi a Aisa no e bari na yu tapu, winsi a fodu no e bari na yu tapu, winsi a Aisa fodu no e bari na yu tapu, winsi a gron konfo no e bari, winsi a Luwangu no e bari tapu yu ede, yu mus sabi taki yu musu teri den, bikasi den alamala de ini a famiri. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, dido, brada sisa, yu mus no kosi konfo. No kon ini yu ede taki yu o kosi konfo of du wan sani san no de a leti. Efu yu du wan sani san no de a leti, aksi Nana Tata pardon èn aksi den konfo pardon. Bikasi den, te a yuru doro, den o gi pardon. Ma no lon tapu a grontapu, meki a grontapu lon na yu tapu. A dati mi wani gi unu tide ini a program A Konfo na wi sani. Brada sisa, mi wani taki un grangrantangi di un teki a ten èn un wakti fu a program A Konfo na wi sani. Di mi kon so lati, mi e aksi un alamala vergiffenis. Èn verleden week, brada, mi ben abi wan baldadig edati, dati son fu unu kari mi, ma mi no ben man piki unu, omdati mi no ben man du noti. Mi ede ben naki mi na wan sei go na tra sei. Èn mi no ben sabi san na en, ma mi kon fende uit san na en. Èn mi e du nownow den san mi mus du na en. A wan kon, mi nyan tumsi furu sowtu in de afgelopen paar dagen. Èn dati mi denki naki mi even taki, ei, èn Titi poti mi na wan sei, schakel mi uit, schakel uit, yu sabi toch. Èn te mi mopo a wroko, mi e nyan, mi e go sribi direct. Yu ferstan? Mi e go, kon taki a no sribi, mi e go don gewoon. Fu mi a ede dati. Zodat mi go don a ede dati e gwe direct. Maar mi mus tan don fu wan heri tijdje. Maar dati dati. Daarom dido dido mi no piki wan lo sma tu èn mi no teki un bericht, ya. Brada sisa, mi wani taki un grantangi, leti fa mi taki en kba. Mi o bari den sma na pe, den brada sisa tapu Facebook anga YouTube, wan bigi odi. Melo van der Veer, moeder dape ini Swallow, odi, odi, lespeki nanga grani nanga saka fasi. Oké. Oké. Even, mi no wroko nanga sani dati a muis. Mi go tumsi, oké. Mi o wroko nanga disi. Nanga mi anu. Oké, wan. kondisi. Oké. Ja, mensen, even, even. We gaan op daar zo boven bij Knaapje. Ach, zo, safe staan op aan, ano. Knapen, Kaatje, Karen dape na ini. Mi fergiti fa president baka, mi fergiti. Kon dako, kon dalo. Odi, odi, groetjes aan de kinderen voor me, ja. En Peter dape na ini Tata Kondre, of a de China, mi no sabi. Nesta, Nesta, Nesta King, odi, odi, dape na Tata Kondre, lespeki grani. Johnny John dape Arnhem, odi, odi. Gerda Uiterloo, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Henry Dunham, odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Ricardo Bomgaard, odi, odi. En Rosie Rose, odi, odi, lespeki grani saka fasi. En Willy Duizer, odi, odi. Grani nanga saka fasi. En Johnny Javen Wijnaldum, odi, odi. Robbie Morgenstern, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. En es Lioba Kwami, odi, odi, Kuneti vanuit Den Haag, odi, odi, Ricardo Baumgart weer, odi, odi. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Mundo Wijntje dape in Rotterdam. Willy Gilly dape, lespeki nanga saka fasi. Harold Baumgart, odi, odi. Harold Baumgart, ja, ik heb je afgelezen fa mi taki toch, brada toch. Mi leisi yu app, ma mi don mama piki, want a ede dati mi ben fromu mi, mi leisi en, mi o piki yu baka, mi bo piki, di mi leisi en even, ma dan a ede mi ben bruya. A no taki bruya, ma a ede dati san ben abi de, wel erg, erg, erg. Maar mi o piki yu a wiki disi. Probeer. No, mi o piki yu zeker. Zeker, zeker. Jim Lawrence, odi, odi. Sentya Gado, odi, odi. Na Tata Kondre. Lespeki, lespeki. En Auke Kolen, odi, odi. Brami van der Veer dape in Groningen, odi, odi. Groetjes aan vrouw en kinderen. Lespeki nanga saka fasi. En Drofi Kromo, odi, odi. En groetjes aan ieder, lespeki. Philips, odi, odi. Lespeki fasi. Nanga saka fasi, ik heb je in mijn gedachten en ik moet je bellen. En we moeten afspraak maken, maar dat gaan we doen van de week, ja. Nita Koning, odi, odi. Jouw Jupiter, odi, odi. Is het Eric Markiet, odi, odi. Grantangi, grantangi. Sita, Sita, Joe, odi, odi. Uit Den Haag, Bragino, odi, odi. Wendy Perotti uit Den Haag, odi, odi. Sandra Helversum, odi, odi. Dankjewel. Melan van der Vermoeden dape in Zwolle met vader, odi, odi. En van hieruit feliciteer ik Jenny van der Veer dape ini Arnhem met moeder Joan. Gefeliciteerd. A ben fiyari, de fiyari feest. Want disi, a wiki disi, a weekend disi, ya. Kanaal gefeliciteerd, Jay. Lespeki grani nanga saka fasi. Romano vanuit Suriname, odi, odi. Diana Richard, odi, odi. Romano Surinaams, wat wil deze droom zeggen wanneer iemand je vraagt als je een baby wilt hebben en ik zei ja? Nou, efu wan man aksi, wan sma aksi wan baby en yu taki ja, nou, dati wani taki yu teki a baby, dati wani taki kande sonten, sonten na famiri, of sonten, sonten yu teki wan sani fu wan sma, dan a sani san yu teki fu wan sma ben de wan bakru. Ya, Nafa Bradu. Nafa, Nafa Bradu, odi, odi. Odi, respeki grani, ben dren ini tu deel. Mi ben feti, mi lasi ala tu feti. A no bun, nanga tu difrenti sma dati mi sabi fu mi jeugd. Nou, efu yu feti, yu lasi ala tu feti toch. Luku no. No taki dati a bigi sani toch. Dati wani taki toch, yu lasi ala den tu feti, hè? Ma a no taki dati yu lasi, kon poti en so, a no taki yu lasi. Oké? Dati wani kan taki taki yu mus wroko tranga na yusrefi. Yu ferstan? Dati te a feti miti yu baka, bika a o kon baka. Ala sani dape san yu si na wan test. Yu ferstan? A dido dido yu lasi a feti. Na wan test. Test na sonten sonten kon fu e test yu luku fa yu e du. Èn sonten sonten fa yu musu du. Dati wani taki yu mus go si èn go luku san yu e du nanga yusrefi. Fa yu e tyari yusrefi. Yu ferstan? Dan sonten sonten yu e meki fowtu, dan yu mus go luku den fowtu san yu e meki. Dati wani taki yu no meki den sem fowtu moro. Yu ferstan? Yu musu change. Yu ferstan? San yu e du? Lespeki grani bra. Sranan uma, odi odi. Dape na Tata Kondre. Maureen Arloud, odi odi. Groetjes uit Rotterdam. En Drofi Kromo, odi odi. Ik heb een vraagje. Het is nu december en ik zou graag een switi watra of krin skin voor jaaruitreizen willen doen. Wat adviseert u mij? Zo. Luku, brada, sisa, toch. Mi e lafu. Omdat zij de, mi ben taki en altijd, mi taki en altijd, hè. Luku, mi no e wasi, mi no e wasi. No, a no te a yari e doro. A no te a yari e doro yu wasi. Nee, na te a skin e firi. Want no, den san yu e du, na san yu e denki. Èn san son sma, a manipulatie fu libisma taki ya. Èn yu ya moet je baden. No, ma mi howpu, kon poti en so toch. Mi howpu dati a na watra disi yu wasi fu a yari. Kon poti en so. Yu wasi tra watra bifo. Yu ferstan, kon miti a bigin fu a yari doro doro tussen, tussen, yu wasi switi watra. Yu mag wasi, wasi switi watra. No. Aneisiwiri, teki aneisiwiri, teki krabasiwiri, teki fayalobi, teki smeriwiri, efu yu feni a sangrafu, poti na, yu ferstan, èn taigi den bigisma taki luku, yu wani seti wan watra, èn dati yu mus du toch. Taigi den bigisma yu wani wasi wan switi watra, meki den kon sori sortu wiri anga sortu san yu kan poti ini a watra. Yu kan poti wan champagne, taki te a yari e opo taki ala sani switi, leki fa a champagne switi, taki ala sani switi ini yu libi èn opo gi yu ini a yari san e kon. Florida watra, sefa kitso pompo ya yu e poti ini a watra. A dati. Anga no fergiti a pembaya. Na so. Ma san mi wani taigi un alamala, no wasi so, no wasi eind fu a yari wan. Wasi tussenin. Bikasi un no teki a ten dati wan fu go teri den konfo fu yu, no. Of gi den konfo wan tangi. No, yu mus de tussen, yu mus de ini wan ten a kon ini ede wasi, winsi anga wan biri, winsi anga wan soft, winsi anga wan champagne, winsi anga wan jenever. Wasi skin. Door a heri ten ini ala sani. Ya, a so. Diana Hiwat, odi odi, pardon. Marcia Hiwat, odi odi. Meneer Kino uit Kumasi. Wow! Taki odi gi ala den Kumasi, den Kumasi dape. Dape na ini Afrika ya. Lespeki saka fasi. Marita, Lucien, Jonathan, John, Jonatas, odi odi, na fu mi bigi wan. Estelita Yongafat, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. Sonia Andosi, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Trey Seedorf, odi odi. Odi odi, bra Kino, mi egi na fodu wan teri, daarna droomde ik van een aardige bigisma. Zij moest lachen, ze zegt dat mijn tafel rommelig is en dat mi misi, ik heb haar gevraagd mijn aanwezigheid te geven en te lachen. Nou, en lafu sani, dreigheid, en lafu prisiri. Yu ferstan? A e si taki sote, sote yu e du, yu e meki muiti, èn yu e du. Èn dati na a moi sani. Ma sote, sote a wani meki yu seti en na a moi fasi. A dido, dido te yu e go seti tu, a tafra fu yu tu. Altijd taki taki mi bigisma san de a lantu fu mi, a sei fu mi, a sei. Kon go seti a tafra na a fasi. Dati te yu go sidon na san kon na yu fu du, yu e du. Ya? Mela Wanaber, odi odi. Ah, yere na wan switi. Tangi, tangi. Moeder van de Veer met vader Marsha Hiwat. Ik heb gedroomd dat ik bij mijn zus op bezoek was. Ik weet niet wat ze had weggegeven, maar het was zo belangrijk, dus ik ging het halen, maar niemand was thuis. Wacht, ik heb gedroomd dat ik bij mijn zus op bezoek was. Ik weet niet wat ze had weggegeven, maar het was zo belangrijk. Dus ik ging het halen, maar niemand was thuis. Yu sabi, yu go na yu sisa oso, dan yu gi wan sani weg. Ma san a sisa gi weg, a ben de so belangrijk, dan yu go baka na oso, ma a no ben de moro, no wan sma ben de na oso. Now, san yu si dape toch, a no yu sisa. San yu si dape na yu. Yu gi wan sani weg, san yu no ben mus gi weg. Dan now yu mus go luku san yu gi weg. Èn na san dati gwe. Èn yu mus go luku san yu gi weg. Èn efu yu man trek en na, of yu mus go bai en baka. Want yu no ben mag gi en weg. Èn sonten yu ben abi a firi taki no. Èn dido dido yu mus go sidon denki èn luku lontu yu. San yu du? San yu geef weg? Sonten yu gi en nanga bun fasi, ma yu no ben mag, èn sonten a firi ben de kon ini yu taki yu no ben mag gi a sani disi weg. Oké? Efu yu no man feni a sani moro, èn mi no denki yu o feni a sani baka. Efu yu no man feni en, yu mus go bai en baka. Tyari kon baka na ini yu oso. Ya? Maar zeg wat, ik heb boodschap achtergelaten dat ik het kom ophalen. Now, yu mus go denki luku san yu gi weg èn pe a sani de. Yu sabi toch? A dati yu abi fu du. Lespeki grani. August Favorus, odi, odi. Veldwijk Jorsin, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. J.I., odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Marcia, oh, ja, ik had mijn zus gevraagd waar de dochter is en ze zei, ik heb haar weggegeven. Ik vroeg, hoe kan je je dochter weggeven? Toen ging naar die adres dat ze mij gaf waar die dochter is. Now, san mi wani taigi yu, sisa toch, yu mus go luku san pasa ini yu, bikasi na yu dape. Yu sabi toch, ala sani san yu si dape, na yu dape. Èn sonten a kan de na wan taki taki, of so, no, mi no denki, yu du wan sani. Yu du wan sani. Yu gi wan sani weg san ben de fu den konfo. Yu ferstan? Èn dati yu no ben mag gi en weg. Ya? A so. Maar niemand was thuis toen ik die boodschap achtergelaten dat ik dat kind terug wil, zodat ik dat kind terug kan geven aan mijn zus. San mi wani taigi yu toch, sisa toch, san yu abi fu du. Go luku toch lontu yu toch, san e psa. Oké? Omdat san yu e taki dyaso toch, a gersi taki yu gi, sonten, kande a no wan sani san yu gi weg, hè, a wan taki yu taki, hè. Èn sonten a fasi fa yu e libi nanga yu, nanga trawan, yu e gi yu sabi es'esi weg. Yu ferstan? Sonten kande na taki san yu e taki, yu lobi taki kande, èn yu lobi gi advies. Yu ferstan? Èn sonten na advies san den konfo e gi yu. Den a sabi san den konfo abi, yu e teki èn prati en. Èn yu no mus du dati. Yu ferstan? Want san yu gi kba, yu no man teki baka. No. Yu ferstan? A dati. Ma gi mi wan piki èn seni a boskopu, a yere tori gi mi, a dren gi mi baka. Dan mi o luku en moro finifini, dan mi o piki na en tapu, ya. A bun. Robbie Morgenster, brada Gino, fa waka nanga a tori fu konfo efu yu de bewust fu dati, ma na bere no de nanga a tori dati. Dan a no kan dati yu san sabi dati stori en de. Ma a kan stori yu san de bewust fu dati. Kon mi leisi baka. Brada Gino, fa waka nanga a tori fu konfo efu yu de bewust fu dati, ma na bere no de na tori dati. Dan a no kan dati yu san sabi dan stori en de, ma a kan stori yu san de bewust fu dati. Luku, mi o taigi yu wan sani dya, brada, hè. Konfo, hè. Te den sabi taki, ei, na a pikin disi o opo du san a mus du gi mi. Winsi a bere no wani, of a bere de dyugudyugu, no sabi. Ma a sabi taki te mi waka kon na a brada of a sisa disi, A pikin disi, na a asi disi, o opo, èn sonten sonten o wiki a famiri fu du san den musu du. Bikasi sonten a famiri no sabi. Bika sonten sonten yu kan go kon fesi wan obiasama, hè. Dan obiasama taki, ei, yere no, ya so no. Wan bakru de ini a famiri fu yu. Ma te yu waka go na a famiri, a famiri taki mi no sabi. Ma dan te yu bigin ferteri a famiri taki luku. So a obia taigi mi taki so pasa, so pasa, èn so wan sma, èn a bakru, a obia taigi a nen fu a sma, èn taigi den, taigi yu taki luku, na so a sani pasa, èn so, so, so. Dan te yu go taigi a famiri, dan a famiri taki, iya, a tru, bikasi mi ben sabi so wan tori, mi ben yere so wan tori. O, na daarom so, so, so. Èn daarom a konfo e kai yu, bikasi sonten a konfo, a no sonten, a konfo sabi taki yu tranga, èn kan waka go na den famiri, èn taki nanga famiri, dan den e kai yu. Fu meki yu tyari a boskopu fu go wiki den. Yu ferstan? Want sonten sonten yu abi altijd wan of tu ini a bere san sabi pikinso, ma no sabi ala. Ma now a obiasama sa koti a luku gi yu, taigi furu. Pe a sma dati kan lenki yu sabi, yu sani san yu kon yere, nanga en san sabi, san sabi. A kan de, na so. Lespeki grani baa. Abel Pinas, odi, odi. Abel Pinas, wat betekent dat als je vaak negatief over je vriendin droomt? Brada, efu yu e dren vaak negatief over yu droom, dan yu mus luku wan sani abra yu now, yusrefi. San na yu firi abra yu vriendin? San yu e kisi ini yu? Yu ferstan? Want efu yu e dren abra yu vriendin negatief, a kan de wan sani san e waka nanga en, san e trobi en. Of kan de wan sani san e du san a no musu du. A no de dati e waka gi yu, no. A fasi fa a e tyari ensrefi. Mindri den mati fu en of san. Yu ferstan? San pe yu now mus go luku tu fa a e waka nanga ensrefi. Fa a e tyari ensrefi. San a e du. Yu ferstan? Want dati na a problema san de, san yu e dren so abra en so feri. Negatief. Want konfo e tyari a boskopu kon gi yu. Pe a konfo puru a boskopu, na yu vriendin konfo anga yu konfo kruderi. Èn wan sori taki luku, wan sani no de bun nanga mi asi. Yu ferstan? Èn dan yu now musu now sidon e krutu anga a vriendin fu yu. San de ini yu, san a firi san e kon na yu, san a boskopu san yu e kisi, bikasi dren negatief a no bun. A vriendin fu yu abi wan sani san no bun, san a no e du bun. A kan de ala sortu sani. Yu ferstan? A dati. JB Star dape na Sranan kondre, odi, odi. Grantangi, brada. John Held, odi, odi, na tata na Sranan kondre, lespeki fasi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Ivan Fabus, odi, odi, brada, dape na tata kondre, taki odi gi famiri, mama. Ya, Marita, Lucian, Jonatas, odi, odi. Wat is het als je slaapt en wanneer je snikt, wordt het gebeurd midden in de nacht en ochtend, snikkend wordt het gebeurd. Now, san efu san toch, dape, kri toch, yu snikken toch. Dat betekent, konfo e meki yu si taki wan sani no de bun. Sari de. Pe a sari e mopo, mi no man taigi, mi no man taigi yu. Ma sari de. Sari de ini yu san yu e tyari kon poti tapu yusrefi. Sani san yu no musu, yu no musu moksi. Yu ferstan? Omdati san ede, sonten sonten san e psa nanga yu, yu e du sani pe yu sabi taki yu no mus du. Yu e si sani, ma toch yu e waka go du. Èn dati no bun. San yu abi fu du, mi o taigi yu wan sani. Taki nanga yusrefi. Aksi pardon. Te na nana, te na tata. Èn meki den sori yu. Èn yu tu, a man, a man, a man. A no taki meki den sori, yu sabi san yu e du verkeerd. Ya, lespeki grani. Sheila, Gita, odi, odi. Marita, Luciano, Jonathan. Wordt in een bepaalde periode steken wakker in de nacht en ochtend. Heeft het een betekenis? No, a no wan betekenis. Dape den konfo e sori a betekenis. Dati e sori taki wan sani no e go bun nanga yu. Wan sani no de bun nanga yu. Èn den konfo e sari. Èn yusrefi e sari. Bikasi san den konfo e sori yu dape, yu e sari, konfo e sari tu, bikasi den si san e pasa nanga yu. Yu ferstan? Èn dati no, dati san e pasa nanga yu no mus pasa. Ma yu e teki en tapu yusrefi èn yu musu si san e pasa lontu yu. Yu ferstan? No teki sma sani poti a yu ede. Ya. Hallo Bouwgaard, odi, odi. Willy Duijsen, dank Brakino, was een mooie uitzending, dankjewel. Ilse van Dam, Rijssen, odi, odi. Ja, ik was niet verloren. Ik was wel een beetje laat. Wendy Perotti, odi, odi, droom. Mijn oom zat onder een afdak op een bankje aan een tafel. Zijn armen lagen gekruist op de tafel. Het was een Nederlands. Hij aan het bidden was. Oké. Hij had een donkerblauwe hemd met kleine rode vierkante strepen en een driekwart kaki broek. Op zijn hoofd had hij een blauwe schipperhoed en aan zijn voeten een pantoffel. Er stak een witte zuurstofslangetje uit zijn tas en het slangetje was gekoppeld aan zijn neus. Nou, Wendy Perotti, droomde ik mijn oom, droom. Mijn oom zat onder de tafel, een afdak, op een bankje, aan een tafel. Zijn armen liggen, bla, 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 bla. En de binnenwand, ze had een donkerblauw hemd met rode vierkanten, bla, bla, bla. Dat heeft niks. Ze hebben een broek, op zijn hoofd had hij een blauwe schipperhoed en aan zijn voeten. Er stak een witte zuurstofslang uit zijn tas en het slang was gekoppeld aan zijn neus. Nou, eerlijk gezegd, mi no sabi san a boskopu disi e tyari mi, e tyari yu, ma mi no e si wan koppeling ini a sani disi ini konfo fasi. Omdati yu omu ben sidon ondro wan tafra, a ben weri so, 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 èn dan wan zuurstof ben de na en noso. Want het slangetje was gekoppeld aan zijn neus, ja? Na en noso toch? Mi no man, mi no man, wi sabi si san a weri dape, den krosi fu a krosi, krosi no e taigi mi noti ete dya, hè? Èn pe a e kon now anga wan zuurstof na en noso, mi no e si wan sani ini en. A kan de tu taki san yu si dape taki, mi no wani taki dati taki a sma, yu, wan sma ini yu famiri o siki of wat, maar mi no wani puru uit wan sani uit a boskopu fu yu, ya. Respeki grani. Trey Seedorf, odi, odi, Brakino, mi gi na fodu wan teri, daarna droomde ik van een aardige bigisma. Ze zegt dat aan mijn tafel rommelig is en dat mijn missie, ik heb aan haar gevraagd mij inzicht te geven en niet lachen. Nou, mi piki, a piki dati sisa, taki, Trey Seedorf, taki san a konfo, a e lafu, maar a wani taigi taki a tafra fu yu no seti na fasi. Yu mus seti a tafra na fasi. Èn fu seti a tafra na fasi, yu e go sidon na en, dan yu e kari alamala kon meki den kon seti a tafra fu yu. Sonten, sonten luku efu dape pe a tafra de no doti. Ya? Èn krin en. A no trobi tu. Ma poti en na a fasi fa yu wani. Yu no poti en leki fa libisma taigi yu fu poti en. Yu mus poti en fa den konfo wani yu tu poti en. Èn daarom di doti yu mus aksi den meki den kon. Te yu go sidon na en fesi a tafra fu yu, meki den kon sori fa a tafra mus seti èn san e kon na yu ede. A prisi momenti dati yu e du san yu mus du. Ya? Nava Bradu, odi, odi, sobra dati, dati na wan bun piki grani nanga saka fasi, mi no ben denki over san dati te mi ben kisi a dren. Kon wijs over. Grantangi, respeki baya. Buketi Nusa, odi, odi. Drofi Kromo, odi odi, brada Gino, ben laatst gaan masseren en tijdens het masseren van mijn achternek ben ik trans gegaan. Die vrouw die masseerde zei dat ik als een tijger deed. Nou, wait a minute, wacht, yu go du wan massage na yu neki. Dan di yu go dan, yu mus aksi a sma pe yu go du a massage, a ben wani du nanga yu. Dati yu mus aksi en. Want efu a konfo fu yu waka kon, toch, arki bun no. Efu a konfo fu yu waka kon, toch, èn a ten yu ben du wan leki wan tigri, dati betekent a dya, efu a dya na dya ini a waka kon, toch, dati wani taki a frow, wan sani no de bun dape na a presi fu en. Of a frow san e baseri yu, wan sani no de bun nanga en. Anders noiti a konfo fu yu bo waka kon ini wan massage. No, wan sani no bun. Èn mi o taigi yu wan sani, san mi o taigi. Yu firi, taki nanga yusrefi. San yu firi taigi yu fu du, yu mus du. Yu ferstan? Want yu konfo no mag bari kon tijdens wan massage. Dape na wan relax, a konfo de na wan sei, ma wan sani no de bun dape. Ya? A bun. Mi bo adviseri, mi fu taigi yu, luku dipi na sani, èn no go na frow, meki a frow fasi moro. No. Buketi Nusa, ik heb gedroomd dat ik een paar kleren had kwijtgeraakt en heb ze teruggevonden bij mijn nicht. Maar die kleren was kletsnat. Wat wil dat zeggen? Yu taki yu lasi krosi èn yu feni den krosi na yu nicht, toch? Èn di yu feni den krosi, den krosi ben nati. Now, mi no sabi efu yu e leni yu nicht krosi of yu e leni sma yu krosi of wat, of gi sma wan sani san na fu yu. Ma san mi o taigi yu, efu yu gi wan sma wan sani san na fu yu, of yu leni wan sma wan sani san na fu yu, yu no mus teki en baka. Ya? Want sonten, sonten yu gi wan sma wan sani, a no abi den krosi yere. Ma a sma tyari en kon baka gi yu, no teki en baka. Omdat sanede, a sma, leki fa yu taki toch, yu kan leni sma moni, ma te a sma e pai yu baka, a sma e taki tapu a moni. Dan leki fa yu leni a sma wan sani, a sma kan du wan ogri nanga a sani, seni kon baka gi yu. Ya, èn a kan gi mankeri. Ya, a bun. Robbie Morgenstern, grantangi mi brada, ma a no so mi bedoel. Den sma no abi noti nanga dati èn mi no abi noti nanga den, abi noti nanga den pasi. Brada, wi o beli dan wi o taki abra a pisi tori disi, ya? A no tide, a wiki disi, dan yu leg mi uit abra a tori disi moro krin. Moro krin fasi, ya? A bun. Oh. Letitia Goren, odi, odi. Buketi Nusa. En die tweede droom dat ik ergens was gegaan met mijn tante en zag een teil met kruidenpad en zag die fodu voorbij kruipen en keek heel boos aan. Een tweede droom dat ik ergens was gegaan met mijn tante en zag een teil met kruidenpad en zag die fodu voorbij kruipen, keek heel boos aan. Nou, san mi wani taigi dyaso, taki a kan de taki wan, fa den kari en, wan problema de ini a famiri fu yu tante sei. Yu ferstan? Èn dati a sani dati, leki fa a brada ben aksi mi wan sani zonet, taki sonten, sonten a konfo e waka kon na yu fu prati a boskopu gi a famiri, taki sonten, sonten sowan sani de na famiri. Ma mi no de 100% zeker efu na dati. Yu ferstan? Fu sabi ala sani disi, sonten, sonten yu hari mi wan, seni wan boskopu gi mi ini a wiki san e kon, èn kon mi dan un kan taki even go doro abra a pisi tori disi, ya. A bun, lespeki grani. Frans Caro, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Brada, sisa, dit was alles voor vandaag. Mi wani taigi un alamala grantangi, grantangi. Ik ben Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi, Obia Titi na en nen. Bobo fu Para Komiti Kawna. Mi e bari un alamala èn mi e gi un wan bunbun brasi, lobi, switi fasi, un lobi unsrefi te na tata. Èn un brasa unsrefi èn aksi den konfo fu tron wan. Èn aksi den konfo meki den leri den tongo fu den san den taki. Dan te den waka kon, dan yu sabi san den taki te den kon taki. Èn wi e si ala sani san den e du. So, brada, sisa, vandaag is 15 december 2024, vandaag is zondag. Mi e bari un alamala wan bun bun switi odi tapu a dei disi èn tot volgende week, brada, sisa. Grantangi.